Ngkanne n tain te buaka, n rokon te buaka mai Tiaban, ao a roko n taua te tabo ae Betio. Ngkanne a roko n taua te tabo ae Betio, a waerake aia manunga ma aia mena. Ao ngkanne kakaina naba n te tabo anne ngaira. Ti mena naba i aon te tabo ae Betio. Ao ngkanne raora n te tai anne akea. Bwa ti ngaira teniman i aon Betio. Ao ngkanne nikirana ae ti aki atai nikirana bwa are ngaira bon te nikira i aon Betio. Ngkanne e a roko i Tiaban a katauraoi te naan. Ti tikinikin ao ti aerari, ngkanne ti kainaki ma te naan katiia, te naan beneti taboia, te naan kainika te naan te biti, eng. Ko ei, ei, ti a mutungia, ko ei, ti angira ngkanne bwa ti na kerake, are ti nang karaoi ara mwakuri. Ngkanne ke ti karaoa ara mwakuri ao ti ni buiki bwa are ti nang ni maaku. Ti karaoa ara mwakuri, ti maaku. Ti karaoa te nono, ti maaku. Are boni mira are te nono ngkai ikekei. Ao ngkekei akea, ai bon te naan marae naba mai tabon te makin nako tabon Takorongo. Akea te nono. Ngke a roko, bon iai ma ngkanne ngke a roko te buaka. Ao ngkanne a bane ni maototo te naan, bwa are imwin te boom, te kabwaka boom mai karawa. Ngkanne iai kanaa mai tinaniku. Ngke a roko kaain Amerika, ao ngkanne e a bo tain te buaka. Ao ngkanne ngaira n te tai anne ti a karabarabaira bwa are e a roko tain te buaka. E a roko i Amerika, te naan marine, te naan ra, te naan marine are a waerake nako aon te aba nako aon Betio. Ao ngkanne e aera arei, e a bo tain te buaka. Kaain Tiaban a buaka ma kaain Amerika, ao ngaira ngkanne ti a karemanga bwa are ti a rang koro ni maaku bwa ti a rang ruu. Ti a rang ruu, ti ruu benebene. Ao ngai ngkanne I a karaba, ao temanna te I-Tiaban ae e aera, e rang, e tatautauai naba ngaira teniman, ngaira teniman aikekei. Ao ngkanne are e tatautauai, ti kerake ao ti rang ni maaku. Ngkanne ti a mwane raoi ngkanne iroun te I-Tiaban. Ei, ti a mutung, ti a mutung, e tuangira bwa ti na kerake, bwa ti nang iangoaki ngkanne katiara. Kamateara. Ao ngkanne ke e a tuangira te I-Tiaban arei, ao ti a nako ngkanne ni kairaki, ti kairaki ngkanne nakon are ti na kaboreiniaki. Ngkanne ngaira ti uarerena ni kangai. Ngkanne e a roko te I-Tiaban. Ti a mutung, ti a mutung. E tuangira ngkanne bwa ti na kabae i matara n te kunnikai. E kabaeaki raom are temanna, ao are temanna. Ao ngai naba e kabaeaki matau. Ma I nang tekeraoi bwa are e bangabanga ai kaukoua. E tekeraoi ni kanoan matau bwa are bukina bon te aina raoi matau. E nako raoi ni bokete raoi ma te bangabanga. Ke e kabaeaki are matau, ao ngkanne e bangabanga raoi are menan matau. Ao ngkanne e a tuangira ngkanne te I-Tiaban bwa e nang katira. Ti a mutung i aan. Kabae i matami bwa ti nang kati, kam nang katiaki, kam nang kamateaki. E a kuba nako naba iroun raou are temanna. E katiaki naba. Wareki, e katiaki ao e kiba raka ao n rara butaena ao e unungai. E a tia arona e ununga butaena. Ao ngke I a kamauka, I rang ruu benebene. E a manga katiaki raom arei. E katiaki ao are e ubara nako ao e mrara korana. E a tia arona e ununga korana raom aei. Ao ngke I a rang ruu benebene, I a rang ni maaku. E a bo ngkanne au tai, ai ti ngai, a mate raou aikekei ao ai ti ngai. E a tia arona ai bon ti ngai. I a bubuti n Tiaban. O, ti a mutung, I a waaki nanoangai, ti mutu ana tua. Ao akea, ti a mutung, ko na katiaki, uari I a katiaki. Ngke I katiaki ao I nang tekeraoi bwa are e a boni bangabanga raoi ataei ni matau n te kunnikai arei. I a katiaki naba, ao I katuai kau. Ao I a, ao ngkanne te I-Tiaban arei e a manga katia, manga katia are tau bukin e na katia atu. Ao I katua, ao I katia naba, e rabwa, e rabwa, e rabwa, e rabwa taani.